Hrannar Jónsson hefur verið þunglyndur frá 15 ára aldri en hefur náð miklum bata og finnur ekki fyrir sjúkdómnum í dag. Hann er formaður geðverndar þannig að vinnur nú í raun við að hjálpa öðrum. Hrannar er hámenntaður forritari og starfað árabil í húmanistarhreyfingunni. En hvernig lýsir hann svarta hundinum eins og þunglyndi er stundum kallað? Fyrir mér er þetta að vera fastur einhvers staðar, að ná ekki einhvern veginn að svona fastur í einhverjum vef, einhverjum dimmum dal, sko, sem maður nær ekki almennilega að brjótast út úr, sko. Hrannar ólst upp í Hafnarfirði ásamt systkinu sínum. Foreldrar hans skildu ung og móðirin Inga Þyrí Kjartansdóttir stóð ein uppi með 4 börn. Seinna kom stjúpfaðirinn á heimilið sem fljótlega fór að beita fjölskylduna grófu, andlegu og jafnvel líkamlegu ofbeldi að sögn Hrannars. Allt þar til þau hjónin skildu. Ég held að Hrannar hafi skaðast mest á því að horfa á átökin hjá okkur. Að því ég er ekkert persóna sem læt lemja mig auðvitað. Og þar af leiðandi var náttúrulega kannski oft bara læt á heimilinu. Og það var náttúrulega líka drykkja. Sérstaklega helgar. En ég veit ekki til að hafa náttúrulega lagt hendur á krakkana, en örugglega hefur verið svona ótti á heimilinu og andlegt ofbeldi, ég býst við því. Eftir á að hyggja. Og ég heyri þá Hrannar að þetta hefur haft djúp áhrif á hann. Að búa við stöðuga gagnrýni og rifrildi sem krakki var verst, segir Hrannar. Ég held að á þessu tímabili hafi grunnurinn að erfiðleikum mínum verið lagður. Það voru þarna 5 ár eða svo, svona milli 10 til 15 ára aldurs, þá var þetta allt afskaplega stormasamt og já, mikið rifist og ofbeldi og fyrir okkur krakkana ekki líkanlegt ofbeldi, en þetta var ofboðslega andlegt, já, og niðurrif, getum við sagt, og það er erfitt að vera í svona kringumstæðum og líka erfitt að lokast inn í, sko. Þú er ekkert sem þú getur farið með út fyrir heimilið. Mátt ekki tala um þetta. Þú mátt ekki tala um þetta og það þýðir það að sko, maður fer að loka á, tilfinningar, að svona einhvern veginn verður maður að bregðast við, og mín leið var bara að ýta þessu niður og láta sem ekkert væri, sko. Hrannari gekk illa að fóta sig í lífinu. Hann var hrjáður af þunglyndi og kvíða og átti það til að loka sig inni svo vikum skipti. En svo komu góðir kaflar á milli. Hann vann erlendis nokkur ára skeið og niður á Ítalíu kynntist hann stóru ástinni í lífinu, Francesku. Þau giftu sig í Mílanó. En þessi ástarsaga bar einnig með sér feigðina. Þessi lífsreynsla, sko, verða ástfangin, bara, þetta bara, þessi stóra reynsla, bara alveg að steypa sér út í þetta einhvern veginn hafði bara ekki gerst. En hins vegar var vandamálið það að hún var lasin og á þeim tíma var orðin mjög lasin. En já, það var það, og eitthvað síðar þá bjuggum við saman. Ég flutti til Ítalíu og þetta svona, og þetta var einhvern veginn, að verða ástfangin alltaf einhvern veginn ákveðnum, sko, maður stekkur út í það. Og þarna var þetta einhvern veginn fyrir mér þessi spurning, og það er líka samt eitthvað í því, sko, að vera á ástfangin eins og engi verið morgundagurinn, og í þessu tilfelli var það mjög raunverulegt. En hins vegar voru þetta kringumstæður sem voru mjög erfiðar og hún varð veikari og veikari og endaði með því að hún fékk sýkingu í heilann og átti ekki lifað af, en var milli heims og helju og sjúkrahúsi í einhverja 2 mánuði. Kom út úr því með skattaðan heila, þannig að
upp frá því að þá gat hún ekki búið til neina nýja minningar. Og hún fór á stofnun og ég fór til Íslands svona bara svolítið bugaður að því að bæði það að einhvern veginn að þurfa að skilja manneskju eftir í þessum kringumstæðum, það var svona bara mikið sorg, mikið erfitt. Það er svona tiltölulega nýlega sem ég geta svona talað um þetta það breyst í grát, sko. Ég var svona í svona milli, bara í dúða ástandi í svona að reyna að einhvern veginn bara lifa frá degi til dags og og bara mikill doði í svona bara 2 ár sem bara og en svona þetta var svona líka ég var með svona að takast á við svona mikla sorg sem bara fór alveg svona innst að var það ekki einhvern hátt svona það kom ekki í gegn og var svona drifkraftur í það að fara að endurbyggja lífið, skulum við segja. Og það gerðist. En fyrstu árin eftir Ítalíudvölina voru honum mjög erfið. Hann gafst þó ekki upp, vann í sínum málum og smám saman fór landið að rísa. Bara tilhlökkun að vera til, það er sól, það er bara bjartur dagur, það er bara, það bara eitthvað stórkostlegt og að það sé hægt, sko. Og það er hægt og það er óbúslega mikilvægt að sko, fólk að sé bara tala það, sko. Það sé von. Hver er niðurstaðan? Hvað viltu segja þeim sem eru á þessari leið sem þú hefur fetað? Sko, fyrsta lagi, það er von. Maður þarf ekki að líða svona og það getur tekið langa tíma og það er örugglega, ég held sko að það sem fólk á sameiginlegt sem hefur komist út úr svona, það hefur farið í einhvers konar persónulega rannsóknarlega á okkur, skulum við segja. Og hver og einn er einstakur og það er engin töfraformúla sem virkar fyrir alla. En ég held sko að það er mögulegt að verða nýr maður, skulum við segja. Það er hægt, sko. Við erum að tala sko mannlegan sársauka og hvað við gerum við hann, sko. Ég held að sé einn stærsta spurning, sko, allra tíma, sko, að okkar daga líka, sko. Við höfum ekkert, sko, þrátt fyrir okkar nútíma að þá þægindi og tækni og allt það, að þá er þetta alltaf grundvallar spurning sem við öll þurfum að standa fram fyrir og öll þurfum að svara á einhvern nátt. Og þeirrar spurningar hefur Hrannar Jónsson svarað, en það tók sinn tíma og sinn toll. Hér er hans lærdómur. Að búa til nýja fegurð í hjartanu hverjum degi og að læra að kasta hann út í heiminn. Hversu ófullkomið sem það er og þó við eigum alveg skelfilega langt í land. Þetta er eitthvað sem ég vil svona læra að tileinka mér. Og bara svona, ef það er einhver svona, hvað að segja, uppgötvun í lífinu sem ég hef gert á þessi.